Noj mov lawm mas no, lub neej nyob teb xwb ces tuaj txog pem teb ces ci ib tug nas rau ntawm no, ces yuav kis qhaub no na, kis me ntsis qhaub tso. Noj nqaij xwb as nyob teb no na. Tab tom kiag rau mov. Khwv kawg, nyob teb mas yus noj yus ua yus phoom, yus mus xawb tib si thiab thiaj tau noj thiab. Ob lub zes npua yog ob lub no, ob yawg npua pw yog ob lub no. Sawv los ces tseem ntxhov npaum nkaus dab tsi. Zes npua teeb nyob pawg lug pem no. Lub neej nyob teb mas kho sab kawg. Tab tom yaug cov tais no. Muaj me khoom noj khoom haus txhij toob puas yam lawm. Qhov no yog nraum zoov na, tawm tuaj nraum zoov, ncig ib lwm nraum zoov peb saib tso. Nraum zoov ces zoo li no, nraum zoov kho siab kawg, tej tsob pos loj tas tas no thiab lawm. Yuav noj tshais lawm, hlais tsom me ntsis me ntsis no peb saib. Neej nyob teb, tej niag teb fab fab no mas ntxhov siab dhau lawm. Tshav ntoom dawb vog xwb. Neej nyob teb no mas kho siab tiag tiag. Tsom me ntsis tha mab xaj li no. Tej tsev no puas tag li. Nyob tau ob peb xyoos no ces tej tsev no poob tag puas tag li. Tsev piam piam lawm. Kho siab kawg, noog quaj zom zaws pob tim tej nram tej tuaj xwb. Noj mov tso na. Noj mov tab sis mas lam tawm tuaj thaij me me nraum zoov no. Tab tom daus nqaij, nqaij dab tsi lub, nqaij npua teb los nqaij liab na. Cov nqaij ntxim ntxim qab xwb. Nyob teb ces noj nqaij txhiab nqaij ncu, taub hau dab tsi no twm npua sav. Lub twm npua loj kawg. Daus me me kua thiab no. Muaj ceem kawg. Fam nyob tim ko, nceb thiab. Twb kuv cia li ruam tas li. Nceb thiab no. Thaum ko mas muab tshem kiag tsa ua. Maj mam yaws tsis pog. Nceb. Tib lauj kaub qhuav nphos puas qab ntsev saj rau ha. Tsis qab no pab xoom ntsev rau tso. No muab rau me ntsis xwb xyov txhab dej rau thiab. Rau rau mas noj tsis ua cas nceb xwb. Rau ntsev rau. Laus no nyuam qhuav noj nceb tsaug zaum no. Qab nplim nplim li kua muag. Noj nceb. Tau haus kua nceb npaj no. Ib co niag nyeem toom. Nrov nplhim nplhum. Npaum nkaus hau pub npua xwb. Cov no koj muab ua cas ho sum thiab koj muab tsau dej los? Tsau dej. No mas tib kaj nkig nkig kuv cia li muab rub tsuag tsuag. Yeej ntsws mas yeej tuaj qeeb thiab os, yeej nyob ntawm tej ntawd ces los nag nws xob, tshav ntuj ces nws qhuav ces zoo nkaus muaj dab tsi li. Qhov muab txav pem muab daim nplooj vov rau. Tsis tas li. Txhob pas tas toj li mas thiaj. Noj tsis tas, tsawv mov, mov twb tseem tshuav ko yom. Noj xwb tiag, nas ci tsis tau kiauj txog li ntag na. Nas ci tsis tau voob txog li ces noj mov ntag los as. Txav txav tog los ces noj ntag ho. Kua txais os. Muab kua txob. Kua taub kua txais. Nqaij txhiab nqaij ncu, ntxim qab tiag tiag. Nqaij liab ploog, ncho kua txais, noj nceb haus nceb. Tas npaj no, tuaj ob yawg twb tsis tau nti. Sab dhau twb tseem rov qab tau pw. Nkees tiag tiag. Sab hais puas qab? Qab tas kev. Qab tas tas. Nqaij liab no. Muag tsawv yog. Lub kiv ces nqaij liab ploog ces ceev yam liab. Qab tas tas.